Om Swastiastu. Titiang Kadek Dewi Santiastini jagi ngewacen cerpen sani judul Orte di Sisi Melahang Nampi oleh semeton Titiang Imade Swartane SPD. Tiang suba makiken natiban nongos di kampung di desan Kuranan Tiangi. Keto masih panak tiangi makadadua ajak tiang nongos di desa. Iputu oke panak tiange ane paling keleh umurnya suba 5 tiban lebih. Sekolahan tiang di TK ane ada di desa. Virus corona ane mekada tiang nyalanin hidupku kekini. Ngajahin tiang apa ngancan sabar lan lantang ngambekena. Ulian virus corona ni totonan beli putra Kuranan tiange kena PHK uli tongos ni megai. Karena tusing man maulahan ngalegai di kota, Kuranan tiange ngajak tiang lan panak-panake mulih ke desa. Ulian tiang masih tusing ngelah gai di kota, tiang nyanggupin kenah Kuranan tiange nongos di desa. Ya di aston sujatine ada ane ngajal di hatine. Nyumunin nongos di desa, nyumunin masih pekrimik pisagane ngariung di kuping tiange. Tiang pepes tuturange di jalani, di penggake, di warunge, di pekene wiaden dicarike. Gegain tiange orang hange tuah mepayas token. Tusing pati ngeruang panak. Untuk mekejang ulian penganggo ane anggon tiang di desa kedas-kedas. Pisagane nuturang kone tiang tuah bisa nelahang pipis Kuranan dogen. Loh leni jak sing medalam Kuranan, tahunan Kuranane megai di kota jak sing mepunduh bahana sekayane, mirip jak anggona meli payasan dogen gajih Kuranane. Penganggone aeng luang-luang nih, jani iwayan putra mulih ke desa jak sing membekal apa? Payu tuah memacul kecari keto pekrimik pisagane ane tain di tiang. Nyen kaden si malu nyumunin ngai-ngai orte buka keto. Sepanan mure di jalane di penggake kanti matwane milu ningah lan percaya teken munyin ortane di sisi itu. Tetujon anake ngure orte hoax tuah apang tiang mau yutan di keluarga. Utamane apangnya meyagan ngajak matwe. Kuping tiange saja kebus, basang tiange saja pedih, nanging tiang mau usaha siap dogen. Tiang man nyambat teken i beli putra untuk entu. I beli masih ngurain tiang apang mendep dogen nepasin ortane entu. Penganggu tiange saja liu nuluung-luung, karena tiang apik nganggu penganggu mekejang entu tuah penganggu ane beli tiang dugas no bajang. Dugas anggut tiang kuliah sekat mekuranan ibeli putra sing tain meliang tiang penganggu yang esetel tipis nih subet telah anggona kebrabil mayah utang dugas nganten sur ento anggona ngitungang keperluan panak-panake dugas panake ane kepertama nu cerik tatkala ajak mulih nuju ngotonin wiadin nuju rainan tiang masih dadi orte di desa. Tiang orang bes manja dadi rerame ulian panake nganggo diapers. Tiang orang males manting penganggo panak. Ada masih nyambatang tiang buka anak sugidogen ngutang-utang pipis. Tatakan encah kone beli mal-mal masih lakar mukutang. Sujatine liu ane dari tetimbang tiang ngajak Kuranan tiange meli diapers anggo panak tiange dugas ento di kota umah ban nyewe duman tongos nyemuh pantingan sing bas linggah yening sing misi nganggo diapers sinah pingketi panake meseh utawi mengganti penganggo ane mekade pantingane metumpuk-tumpuk singguan ngelah penganggo anitu. Apa buin ya nuju masa hujan? Sinah ngancan mekelo pantingan itu. Dia persen nulungin tiang lugas itu.
yening mupahang ngumbah pantingan utai ngelontre tiang mula sing taen sing luwung kenehing lah penganggo barengan mumbah ajak penganggo anak len ulian panak tiange nganggo diapers matuan tiange ane loh dugas ento masih man nguyutin tiang ento masih ulian percaya teken orte hoax di sisi sajan loh tumben dadi nak tua ngelah panak maraukut subuh manja sing medalem batis panake bisa pengkang batis nganggo pokok itu diaper sepadane gitu batak ngumbah celana uyak encah uyak tai dogen jegiging kangguang je celana dogen salukin panake ada misi pokok cara gitu utang-utang pipis dogen anggo melibas pipis sing luwung mentes basangi ningahang munyi matuane buka gitu tiang kememegan tiang tuah mendep dogen sepanan liman tiange ngembus diapers panak tiange ya diastun tonden liu misi encah sesukat ento sebilang tiang mulih ke desa tiang sing taen buin nyalukin pianak tiange diapers tiang mula anak lo hane mare melajah dari rerame nanging tiang tusing je belok sajan tugas nu melingang panake tiang nak sube man metakon teken doktere untuk baye nganggo diapers tiang masih sube pepes man macem-macem di internet contoh nih artikel pakai popok sekali pakai bikin kaki bayi berbentuk O mitos atau fakta manut dokter Aditya di health.detik.com mausang batis bayi pengkang ane wentuk ne cara huruf O tusing je ulian nganggo diapers nanging ulian kelainan tulang atau mula ababan uling marlekat unduke ento masih patuh buka ane orahange teken dokter kandungan ane state meriksa belingan tiange sebilang bulan di desa orte unduk diapers ane bisa ngai batis bayi pengkang nu kepercayaan kanti jani gitu masih matuan tiange percaya pesan ento makade matuan tiange unyut tatkala tiang nyalukin panak tiange diapers ya diastun tiang subenawang kesujatiane nanging tiang tuah mendep dogen tiang merasa teken dewek ane nujoh cerikan nu merasa dari anak cerik patut nutin munyin rarame yen munyine ento sautin sinah lakar dadi biute kesengguh bani teken anak tua diastun pet pradit tiang sujatine ani sekan benah pasti tiang ani tetep pelihange karena anak tua suba malunan kone ngasanin uyah setonden tiang nongos di desa setonden ada corona di kota pianak tiange tetep nganggo diapers kanti mau umur duang tiban lebih nanging selegen tiang nganggo utamane tatkala nuju ajak luas apang pusing ngure encah di margan jani panak tiange ane nomor 2 umurne mekiri duang tiban karena nongos di desa tiang mengkep-mengkep nyalukin diapers nuju petenge lakar mesare wiade nuju ngajak ia pesu unduke ento boye ulian tusing nyedang beli nanging ulian tiang ngekoh ningahang munyin matuane wiaden munyin pisagane di sisi diaperse kone bisa ngai batis pengkang buktine panak tiange ane ke pertama ane jani subuh masuk TK astung kare batisne tusing ada kenapa ya diastun ipidan kanti duang tiban lebih nganggo diapers tiang mula siap nepasin unduke ento yang ngajak anak tua-tua karena lakar percuma memunyi tiang lakar nyobiahang kesujatiane unduk nganggo diapers ane membukti aman teken nyaman-nyaman tiange teken kramu istrine di Banjar utamane ane marenganten atau ane lakar ngelah panah
Karena ukuran diaper ento suba nganutin umur muah bat bayi gitu masih yang suba benah tata cara nganggo sinah aman lan sing kanthi ngai batis bayine pengkan. Ane jani ulian panak tiange ane masuk TK tiang buin dadi satwa dijalani. Tiang ora hanger rame ane tusing rungu teken panak. Pisagan tiang ane peturu ngelah panak TK ngortang tiang ulian tiang tusing milu ngasukang panak tiange di tongos les privat wiadin bimbingan belajar cara janini. Di desa jani subeliu anake pada ngelesang panakne di tongos les wiadin bimbel ane terkenal. Pekrimik munyine ento masih kanti madingahan di kuping matuan tiange. Loh, kengken yang lah panak sing rungwange masan corona cara jani subek kapah melajah di TK batak lesang apa panake cara panak-panak pisagane ane lenan. Sing lek lah panak belum. Lesang panake apang dueg. Jani anak masuk SD syaratnya apang bisa maca nulis lan ngitung. Menapa bisa ane putu jani? Sing taen tepuk nulis, sing taen dingah memunyi memaca, apa buin ngitung. Tuh toleh, wah bisa nyorat-nyorat tembok dogen. Sing pedalem turanane buin meswang pes sanggo melicet. Buka keto munyin matuani ane ngai empeng kuping tiange. Unduke ento masih subetawange teken i beli putra. Karena sebilang ada pikobat, ada orte soleh, tiang pasti mepitungan ajak kurenan tiang. Kena tiange ngajak beli sujatine patuh. Tusing lakar milu nutin gengsi orang tua cara pisagane ane lenan. Ngelesang panake ane cerik-cerik sajan di tongos les privat ane mal-mal cara janini. Nugas bajang tiang tain kuliah di jurusan keguruan. Di subane wisuda tiang tain masih ngabdi dari guru honor. Di subane panake iputu oke makiken lekad mar tiang mereren ngajahin karena tiang meled seken-seken ngasanin dadi mimi dadi rerame meretenin panak lemah petang. Nanging tiang nu masih kesengguh rerame ane tusing megutuk. Jani karena masan anake melajah online, melajah nganggo Zoom meeting, tiang buin negara ngajahin kanggoang ngajahin les uli jumah nganggo laptop. Nyidang masih sambil ngempu panak-panaki. Tiang inget pepelajahan tugas kuliah untuk perkembangan peserta didik. Ento ane anggon tiang dasar, anggon sepat siku-siku nyelehin muah nepasen unduk perlu apa tusing ngelesang anak TK. Ya diaston pegrunyong pisagane melomba-lomba ngelesang panani ada ane les mace, nulis, ngitung, bahasa Inggris, muah komputer unduke ento singje ngai moyogan kena tiangi. Tiang nawang les ento mula luung, mula penting yening panake seken-seken kewah melajah, kewah nerima pelajaran di sekolah. Yening anak TK itu sujatine tonden perlu milu les kene gitu. Anak cerik anak merek TK itu mula tuwuh anak pelalianan atau permainan ane nyidang ngembangang mekejang dimensi pribadi anak cerik. Anak ane nu TK nu merluang tresne asih mimi bapane. Yening umur anak cerik monto sube orain les kini gitu, sinah galah ngajak reramane kuangan, karena liunan galahne ngajak guru lesne. Ento makade cara jani liu anak cerik-cerik pakan ngajak guru lesne ketimbang ngajak reramane pediti. Yang cara tiange demenan ngajak panak-panake mepelalianan jumah dinatai, ngajak ke carike sambilang nulungin kuranane ngarit. Uli cari panake masih nyidang melajah nawang soroh beburon muah entik-entikan. Ya diaston matuan tiangi pepes uyut ulian nepukin panak tiangi iputu oke kerang nyorat-nyorat tembok. Nanging manut tiang ento wajar.
Anak tua mirip tu sing demen nepukin umai daki. Anak tua pepes ngorahang anak cerik. Ane gitu, anak cerik nakal. Anak cerik ane selegme pelalianan masih kesengguh anak nakal. Pepes masih tiang orang, tusing rungu, tusing bisa ngajain panak. Yening manut tiang, panak tiangnya ento tusing nakal. Panak tiangnya ento ngedengang bakat nih. Sinah manipuan yening subegalah nih, tiang lakarnya kolahang atau ngelesang panak tiangi nganutin dedemenane ento. Contoh nih les gambar atau ngelukis. Ya diastun tuang gambar nanging bisa masih ngasilang pipis. Solah panak tiangi jani mesip sajan cara solah adi misan tiangi dugas cerik. Demen nyoret-nyoret tembok, pori, kertas, muah anelenan. Jani hasilnya subengenah. Ya diastun pepesan nongos jumah ulian corona nanging adin tiangi sing taen keuangan pesanan gambar. Gambarnya bidang paling mudah bisa payu aji 100 tali rupiah. Pisaga-pisagane ane pepes nuturang tiang, ane melomba-lomba ngejang panak ane nuteka di tongos les privat atau bimbel apang enggal kone dueg, apang bisa maca, nulis, muah ngitung. Sujatine liunan milu-milu tuung, nutin gengsi, muah ulian kena berita hoax untuk syarat anak masuk SD. Pisagane tuah merasa bangga panak neles di tongos ane terkenal. Lantas kepotrek lan keunggahang di media sosial. Tiang sujatine medalem pisagane ane kuang mampu. Milu masih ngemaksang dewek ngelesang pianakne kanti nyilih pipis anggone mayah les. Untuk ulian bes percaya teken berita hoax. Manut Direktur Pembinaan Sekolah Dasar Direktorat Jenderal Dikdasmen Kemendikbud Dr. H. Kamin MPD baos dane ring m.kumparan.com sujatine tusing ada persyaratan anak masuk SD apang bisa calistung atau maca nulis lan ngitung. Nganutin Permendikbud nomor 51 tahun kali-tali Plekutus indek penerapan peserta didik baru syarat anak masuk SD keselahen uli segi umur muah jalur zonasi wiaden jalur perpindahan tugas utawi pekerjaan orang tua. Syarat umur anak masuk SD keutama sube pitung tiban dadi umur 6 tiban wiaden 5 tiban tengah nanging patut nganggo rekomendasi psikolog. Dani mau sang yening ada sekolah ane nu nerapang aturan atau syarat masuk SD apang bisa calistung, sekolah ento bisa kakenain sanksi. Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan masih subener bitang Permendikbud nomor 1 tahun kali-tali selikur. Isine untuk penerimaan peserta didik baru di taman kanak-kanak, sekolah dasar, sekolah menengah pertama, sekolah menengah atas, lan sekolah menengah kejuruan. Di Permendikbud ane paling anyar ento masih tusing ada ketelatarang untuk syarat anak masuk SD apang mesti bisa maca, nulis, lan ngitung. Nyatuang untuk misinformasi tiang ingat teken sesenggak di margani. Yen PPC titipang lakar ngemedikang. Nanging yen tuture titipang sinah lakar ngeliunang. Ento makade timbang nuturang anak di margane lan di media sosial ane bisa dadi berita hoax karena tuture bisa meimbuh kini kitu luungan panake di jumah tuturin bang pengajah-ajah ane melah apang dadi jatme jujur lan meguna di jagate orte di sisi patut melahang nampi. Inggih semeton pemirsa wantah sapunika cerpen ring rahinane makin titiang lunas ngerana pengampura Petra Dewentanewang tetat kaleng wacen cerpen puniki talar sok semua banget majang ring
Beli made Swartane sampun ledang kewacan niki cerpen rene. Titiang nih karek Dewi Santiastini, talar semeton titiang ring Kecamatan Kuta Selatan, Jaging Lungsur mau pamit. Om Santi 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 Om.